Hello everyone. Good morning. Phungkaham jotono no lamchugo ani channel jotono taboklai morning ni mai chaplai ang blog start khlai tongo tinhingke Sunday tinhingke ang girjao thangnai so narokno phunuknai ani chalani church tiki tam program ong norok bai kise share khainai ang to age baptist tongmani baptist ni rules rok no to norok no phunukjak tabok ke presbyterian ni bumhai rules bumhai khlai panda khlai kise son norok no share khainai so norok nai tongri tabok ke ang ani student rok no phurunggarana nai ani diknai ta phuna ramayo ho so tabok ke tuition phurungana do 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 1 hour later. Happy daily munai jago munai jasa tongmaya di cute ni student mahalai ane anjek mafle tabok lai bongni tuition palaijak tabok ke bok thangnai nogo ke angbo kisa thangni teiro kulogarana sonarok bai ready ngonya malai nai so tabok ke ang tiko goi pai kha finally tabok ke charso thangani bagai ready ong sinai so ang simple khaino ready ong nai narok na phunmai do amoke ang chwrai pro Reshmi product no use khai phemani sabo product no full comment sabai do angke age ni borok age monor phulo tabok ke amono phulnai mene pore skawa no face powder rogai thangnai just ar kuno phul ya phle ani mukhang so tabok ke mono phul kana very lovely chini yang tiani rules rok lai bomohai rules nai rok na ang oila sotak tomani oboni kisa saikna renai oila tawo chenai teifang bini pore bible reading and prayer bini pore anke offering collection khlai yonai Sunday school phurungnai ke hatango bini pore hlai short sermon mane speaker ta short sharing khainai asugno hlai bini pore paitake shuri pandan palai phle sini presbyterian ni rules lai so samke dan phlai ha ko so pro kurika tonke pora kisarnai order pu ani kono dami product gari do uno sime phulai ang mane mobile manage khlai phle Tiri no first time camera phayai makeup khlai dongo blog khlai tai sorry makeup ya ja ani skin care ta ang kono phul ya mukhango small white ready employ na manane tabok dress kanai paikha tabok narokno phaina lok phunuknai ani dress ni so bahainang jaka comment khai sabai dido iko getini ni lok ani sanle ni simple consider na chumai thana ori na ni so tabok ke फटाफट bakhnai khagrana bakhnai khalmani pore no inke jathonai This is my final finish Sunday outfit. Bahainang sakhan rok sabai di comment section so tabok ke thangdak mata na so norok kapangma ano sajung jualai tane sakai thang ni ro wan choi dong hana ani chala lai tini thangya charso bini kisa samung dong mani bagai bo tabok pathro chuayo pa bo bai baha bo next time we see me no thangnai so ang ani location mo bo ang result tilangnai so norok ani blog no paya so jauh nai tong ni do
bukan ke ang girja thangni bagai okhaja ani sati bakrai mene bagai di sana huklo bilas sini pata chuai tong tabo nailaiye borok mela I konai ani salah lai takta chuai tabo kan ke 400 thanggarana ang saksabai baksano thangnai norok nai tongdi ani blog no payak sajwati dok dine chini girjawo tamu ong norok no kisap phunuknai share khainai sini age baptist ni jeng panda khlai halai 2 hours nona yang ne halai besinangya 1.5 ghonta rok bai palai thangple so norok no kisa share khainai lama देखो satu krimni itu brok mana deh oke lama yang mau pathor oke selama itu sih tapi kimai tangan dong yang ke jala kerja mana jadi nopara sabai telai sengkim sih mia ngomong siri dia ni baik cost of placing group ni brok lah lama ni bagai lama ber hai saksa butai lama tai te philai yang mana gadi na lama ai seng saksa bai bahagi za thain dong ba na nai sing dong hambai na nai sing dong ni bagai ang sakta yang ai ba na khamaya nai sing dong ina yang te bo serak sarok giza thani jole yo khajak era hala jala khijak tabo bo gam khlaiai asai khagi ho logya ho phle Equisness with this one. One Timothy similarly with me. That's one. Borinai. Tomung bogla. Ei kaitunis samungu. Hamia karimani. Samung lumung. Zua mai kam rokno. Yakan nani nangu. One Timothy ini Mansar Zoratoi Sat Sutra Kaham Rokno Kandani Sumnani Nango Kan Sumani By Bolai 2 hours later. So guys, tabok lai panda pelai, nawa tangi tongo, na yesukla salkiri mani, belum suka. Lai, taraturi nawa tangai, ngok tangai, hempel akak tongi. So tabok kan ke girja ni nawa sopai na yang blog klai malia, tangi hanai, moirok semoi tong mani bagai. Tamai dong supply tabo rest khai tongo so I hope norokani video na jaja khana poila ni sini paitha soda norokani video na lai tongmani bagai bala delai khino bai so मिलते हैं अगले ब्लॉग पर